Kembali lagi pada channel berita selebriti terbaru. Sebelum kita menonton video ini, ada baiknya kita subscribe dulu channel ini. Dan jangan lupa bunyiin loncengnya biar kalian update berita terbaru selebriti Indonesia. Software dan aplikasi terbaik untuk trading forex 2020. Yang pertama, ForexTime FXTM. Yang kedua, aplikasi forex terbaik MetaTrader. Yang ketiga, NetDania. Slavina menikah dengan Raffi Ahmad pada 2014 lalu. Setelah menyandang status sebagai istri presenter kondang itu, Nagita otomatis mempunyai dua adik baru, yakni Nisha Ahmad dan Shana Sadika. Menariknya, meskipun tinggal satu rumah, dan setiap hari bertemu, Nagita membuktikan hubungannya yang selalu harmonis dengan kedua adik iparnya tersebut. Layaknya saudara kandung, ketiganya selalu memberikan dukungan dan semangat dalam urusan keluarga maupun karir masing-masing. Hanya itu, di berbagai kesempatan tak jarang Nagita, Nisha, dan Shanas melakukan pemotretan mengusung sejumlah konsep dan menggandeng fotografer ternama. Mereka tampak begitu anggun dan menawan. Kompak mengenakan busana serba hitam dan sentuhan make up gotik, gaya pemotretan ketiganya bikin pangling. Berbeda dari sebelumnya, kali ini Nagita, Shanas, dan Nisha menawan dengan make up flawless. Photoshoot kali ini bertujuan untuk promosi brand kecantikan. Tiga saudara ipar ini tampak memamerkan pesonanya masing-masing di depan kamera. Selain jadi teman cerita di rumah, mereka juga kompak dalam urusan bisnis dan karir. Tampil bersandingan, Nisha dan Nagita disebut bak seumuran. Selain itu, terlihat Nagita, Nisha, dan Shanas mempunyai selera busana yang sama. Potret anggun Nisha dan Nagita di hari pernikahan Shanas, elegan dengan kebaya merah muda. Liburan bareng, Raffi Ahmad ajak keluarga besarnya pemotretan dengan busana Cleather Dredge dan topi Jackie Chair. Lebaran jadi momen paling pas untuk kumpul keluarga. Tak ketinggalan pula, mereka lakukan pemotretan bersama. Thank you.
bermanfaat ya untuk kalian semua. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini agar channel ini terus berkembang. Dadah!